Yeşil yapraq arasında qırmızı gül goncesi, Qanda qaldıñ, kelmez oldıñ, göñlümiñ eglencesi? Qanda qaldıñ, kelmez oldıñ, göñlümiñ eglencesi? Глядя на правнуков, 86-летняя уроженка Дерекоя Миля Сарачева не может не улыбаться. Их счастливые лица для нее большая награда. Ведь Миля Ханым пришлось пережить много трудностей в жизни, чтобы подарить им беззаботное детство на родной земле, которого сама она лишилась из-за войны и депортации. Men üç yaşında edim, babam ketkende cenkte. Babam quçağıca yuqlap qalğanım, o pek sever ki meni. İ etot ülenda men babamnıñ haberim yoq. Nu tak vot, po fotografiy kartoçkadan. İ ülenda ğayıp oldu. O qadar yazıldı ne tilde amma Ne kele spravka bez vesti propavşiy. Мать Миля Ханым осталась одна с тремя детьми. Вместе с семьей жила и младшая сестра отца, тетя Айше. Во время войны в самые суровые и тяжелые дни они спасались с детьми в соседнем селе Айвасиль. Cenk vaqıtta biz er vaqıt qaçıp kiter edik Ayvasılğa. Anda mına boykanamın evleri podvalnıy pomeşçeniye, anda netip anda saqlana edik. Evlerimizni episini qapatıp, epimiz kite edik Ayvasılğa, anda saqlanır edik, poka ne bitmeyincek. O soñ bitken soñ, qaytıp kele edik evimizge, bütün evlerimizde qurşunlar, dıvarlar içinde. Но не в силах матери было уберечь детей от депортации. Ночью 18 мая 1944 года тяжелый стук в дверь разбудил всю семью. Saba yaqın, saat dört beşlerde uje keldiler. Başladılar öttürmege qapılarnı, nelerini. Biz epimiz bala-çağa yuqlayıq. On beş daqqa sizge srok beremiz, cıyıñız, bir eki-üç künge aş alıñız i mından cayıñız. Babam sat asılğan edi duvarda, onı ayındırıp ceblerine qoydılar bir danesi. Vot. Nu, o yerde biz, anam i halam, sayaqlı başqa yoq. Biz başladıq uruşmağa, epimiz yufaq. Şaşmaladıq, nemettik işte. Bir-eki bir şeyler aldıq, alma şeyimiz etot yetiştiramadıq poçti. Alğanımıznı da yolda bize episini çaldılar. Bize maşinalara qoyıp, Süren nesine alıp kettiler, poyezdlerge qoyıp. В грязных скотских вагонах крымские татары провели около 20 дней. Qap-qara o poyezdler içinde, aytıp bitiramayım o nelerni, neler kördik de neler, birisi ağlay, birisi doğay, birisi nemete. Tualetke bilen köşege bir teşik taptılar, anda bir perde qoydılar. Bir stantsiyağa kelemiz, poyezd toqtay. Anamlar tüşeler, bir şeyler pişirmege, netmege. O yerde de aman poyezd bilmem ne qadar vobşem vaqıt, vaqtı keçken soñ köçmeye başlay. Ala o qazanları ya tökeler, ya bir şey. Kene, vobşem, qaç kere anam poyezdden çüç qalmadı bizlerni neme etip. Семья Миля Ханым вместе с другими односельчанами попала в город Чартак Наманганской области Узбекистана. Здесь их расселили в курятнике без окон и дверей. Застелив лишь пол соломы, люди вынуждены были выживать в тяжелых условиях. Ne bir şey bar pişirmege, ne bir qazan bar, ne bir şey bar. Vobşem, anam çıqa edi, eki tula qoya edi, eki kerpiç. Bir ketmen tapqan edi ablen, olmaycaq bir ketmen, onı yuvıp neme etip, onıñ üstüne hamur basıp piteler yapa edi bizge. Bir quyu bar edi, ep biz oçerdke oturıp o quyudan su ala edik. O quyuda qopqası da yoq, vedresi. Bir teriden yapılğan ablen bir qopqa, Uzata ediler anda, o da oçerdnen oturıp ala edik. O suyunı da almaştıra, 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 tekaran nesi, çamurı, nemesi aşağı tüşsün dep, soñ içe edik, neme edik. No soñ uje başladılar epimiz hastalanmağa, netmege, vınujden ettik biz kitmege, o yerden qaçmağa. Но на станции в Намангане семью поймали. После допроса в комендатуре повезли на спичечную фабрику, где поселили в общежитии. Anda da halq tolu, это вот, bizlerni anda bir yere yerleştirdiler. Bütün qaplı baqalar, bütün azbar içinde, yollar içinde neme etip, aşay ekenler olarnıñ nemelerini, ğariplerniñ. Anamlar nelerini olar aldılar anda olarnı işlemege. Apamı da aldılar anda işlege. Apam uje birinci sınıfnı bitirgen edi, ekinci sınıf. O, onı da aldılar. I anda yapa ediler sernik. Ablen qalınlığı tahta, ablen sera es andaça keçire ediler, sap-sarı ola edi, i soñ bir şeyler yaqa ekenler. Там, не имея возможности учиться, восьмилетняя Милля вынуждена была ходить в детский сад с младшим братом. Вскоре семье удалось перебраться в Самарканд к родным, но жизнь там оказалась еще сложнее. Samarkandda pek çekiştik, pek çekiştik, pek çekiştik. Kvartira, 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 uzbeklerin bitli nelerine. Nasıl sağ qaldıq men bilmeyim, v obşem, saba tursaq başlayıq qaşınmağa, netmege. Bilâ bilem, çuqur, içinde odun, kömür, öyle yaqap, ayaqlarını qoyaysıñ anda qızdırasıñ, yatasıñ, üstüne de bir yorğan. Öyle olarnıñ qışları neler edi, peçkaları yoq edi, ana öyle bir şeyler edi. A bizde de yaqma ne yoq, suvuq kiresiñ, eto, sıqınmağa kerek, buzlap ölecesin. В Самарканде мать Миля Ханым, чтобы прокормить детей, устроилась уборщицей в магазин. Тяжело было и детям. До школы приходилось идти пешком несколько километров, а после учебы работать на хлопке. Здесь Миля Ханым потеряла младшего брата. Mektebimiz pek uzaq, ayağına kiymenen yoq, bir sandaletka, rezinovoy sandaletka kördim, bu ayaqnı buzlatıp, bu ayaqlarını yürdi, mında mında qar. Kene ketire ediler kurak, esli sen bilesiñ, kurak, etot, nedozrelıy eto hlopok. Olarnı maşinanen ketire ediler, töke ediler netke, bere ediler epimizge norma. Ana onı bitire, temizleycek, içine pamuq nelerini alacaqsıñ, buzlu pamuqlarnı. İ etot, bitirgen soñ, soñ qaytasıñ evine, evlerinize. Pek çekiştik olardı. Buz, özümiz sım-sılaq. Nu, qardaşçığım edi 12 yaşına, eto, netken hastalandı. Vodânka oldı, ebet, buzlu nemeden, andan prostujıp, eto, vot. İ öldi 12 yaşında. Окончив школу, Миля Сарачева отучилась на швею, устроилась работать по специальности. В 22 года она вышла замуж за Рифата Ахтемова, родила ему пятерых детей. Миля Ханым вместе с мужем и детьми прожили в Самарканде. Все эти годы они мечтали вернуться на родину, принимали активное участие в национальном движении крымских татар. Menim evimden halq bitmey edi. Mına, tolu, bütün sobraniyalar. Qaçan sobraniyalar neler bitken soñ, sabasına bizi çağıra ediler NKVD-ge. Meni i qarbabamıznı, Vedut qarba qaynatamı alıp kiter ediler anda, sorarlar, Kto, dlâ çego bylo eto sobraniye? Refatım kitti. Özü kapigine nesinen kitti nege, a o mitinglerge, nerge, Moskvağa. Ondan soñ Sultanem kitti Moskvağa. Bir balası bar edi, mına Bürgü Dlâver, doquz aylıq. Menim maña bıraqtı erkek balası. İ kitti. Bu pek aktivist Sultane. В 1974 году семье удалось переехать в Новороссийск поближе к родине. Здесь более 25 лет Миля Ханым проработала в школе. На родину к детям и внукам она смогла вернуться лишь в 2004 году. Сегодня она бабушка 11 внуков и 21 правнука.